Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, ian na·simangna namgipa update-ko ra·baengamo. Ian abani gita, post office-ni gita vacancy-na gitamo. Vacancy bang·bea ian na·simang nikna gita man·engamo. Baita donga iano. 44,228 post-mang dongani. Bilongen bang·a, na·simang apply ka·bo. Mai mai process donga, baita education qualification-rang chu·gimikko na·simangna video talatgen. Ian post-de post office-o kam ka·namo. Gramin Dak Sevak-ba donga, Gram Sevak mo jeko aganode. Inde Gram Sevak, Gram Sevak-ni jakal donga. Ia ini post-ba donggen aro post office-o achonge kam ka·nagipa mabakbaba kam donggen mo, iarangni gimin ong·gen. Na·simang nibo jemangan apply ka·na skamo mai mai process donggen chu·gimikko na·simangna talatgen. Talatna skang mingsa on·atna skang gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon all-ko press ka·enba maina channel government job update aro government-ni je related nangarangko ia channel-o talate on·engamo. Ia na·simangchi angni video-ni notification-ko on·a gita na·simang channel-ko subscribe ka·e bell icon all-ko press ka·e donna gita nanggen. An·ching niangnaino, mai mai process dongamo. Organization name Indian Post Office-ni gita. Last date nong baita, 5 jachet 2024-na kingking na·simang ia post-na apply ka·na man·gen mo. August-ni 5-ona kingking na·simang ia post-na apply ka·na man·gen. Ia mo. Indakemina vacancy ian bilongen bang·amo, baita dongana. 44,228 post-mang dongamo. Name of the post, Gramin Dak Sevak mo, GDS. Indakemina applications mode online ong·gen. Category central government job ong·gen. Job locations all India. Ian Meghalaya-naba donggen. Meghalaya-o bade bade songo maba donggen, post donggen, iarangkoba na·simang talatgen, na·simang video-ko niangbo mo, baita nanggen. Ode vacancy-ko nina, vacancy divide ka·gipako mo. Name of the post, Gramin Dak Sevak, number of post, unreserved-na 19,862 post-mang donga, OBC-na 8,024, indakemina SC-rangna 5,941, ST-na 4,892 post-mang donga. PWD A, PWD A, PWD B, PWD C, PWD D, E namo. Ian maba handicap mabakba ong·ba dingtang dingtang dakgipa dongani gimin, iniba bisong dingtang dingtang tariamo. Mai dakgipa process, mai mai dakgipa handicap dingtang dingtang dakgiparangna tariska. EWS-na 4,330 donga. PWD A-na 333, PWD B-na 373, PWD C-na 300, baita, 48, PWD E-na 125 post-mang donga. Dode age limit, age limit ian na·simang nikna gita man·enga. 18 to 40 years-ona kingking apply ka·na man·gen. Aro ino SC, ST, OBC candidate-rangnade relaxation on·amo. Ino ST, SC-rangnade 5 years on·ajokon, dode 40 plus 5, 45 years-ona kingking ia post-na na·simang apply ka·na gita man·gen. Imna OBC candidate-rangde 3 years jokona, 43-na kingking na·simang ia post-na apply ka·na gita man·gen. Dode education qualifications. Ian education qualifications na·simang simple 10 pass ong·na gita nanggen, ia post-na apply ka·na gitade mo. Ian na·simang applications-nikode other qualifications, knowledge of computers, knowledge of cycling and the adequate means of the livelihood. Maba computer-ni gimin oksim ma·sina gita nanggen amo. Knowledge of cycling, cycle salna man·a gita nanggen na·simang ia post-na apply ka·nade. Ia post-na apply ka·na ian mamungba exam-rang dongja, mamung interview dongja, jensomoi bisong result on·gen, na apply ka·sen donabo, apply ka·e dona ja·mano bisong result on·gen, result na ong·ode nang·ni bimungrangko nikgen mo, nakatgen, iano mamung dongja. Diba inode jean mark bata uasa select ong·aigen, na mark komi ong·ode, nade select ong·ja, inode mark batgipagipako nisan select ka·aniko dakgen, inode maina exam dongja, mamung dongjani gimin, jean mark bata uasa select ong·aigen. Mark namkalgiparangsa apply ka·bomo. Na second division, digi third dakgiparangde ka·srangjo nambatino. Maina uade komigija inode 80-rang ong·osa chance donga. Maina inode mark sheet-ko nisa, nang·ni mark percentage-ko nisa select ka·gen joknamo. Dade applications fee de ian general candidate-rangna 100, OBC candidate-rangna 100 gamna gita nanggen, EW candidate-rangna 100 gamna gita nanggen. Indegimina SC, ST, PWD, female candidate-rangde free mo, tangka gamna gita nangjawa. Ian na·simangde free ong·gen. Ian general, OBC, EWS candidate-rangde 100 dake post ge·sana gamna gita nanggen. Ianode notifications related, 12 ja 7 2020 release ka·a. Indegimina starting date for online apply 15 tarikonin apply start ong·enga mo, mijalonin apply start ong·enga, na·simang apply ka·na sikgipade apply ka·e donnichimbo. Baiba dake biming narerok mo. Apply ka·na sikgipa na·simang apply ka·e donbo. Maiba dake biming nanaba donga mo. Na·simang an·tangtanganiko apply ka·na gita man·gen. Apply ka·nade simple mo, ba na·simang man·telja ong·ode angkoba contact ka·na gita man·gen, angoba apply ka·na gita man·gen mo, angoba apply ka·na gita man·gen uakode. Apply ka·nichimbo mo, ian mamung dakeba nangja, kali simple 10 pass ong·a na·simang ia post-nade apply ka·na gita man·aigen. Indiba ian selection process-de jen mark bata uakosa select ka·aigen.